أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tou merit e tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki nou selebre so louanz, nou proklam so grander, nou demann li ed, nou demann li pardon. Nou demann li proteksion kont tou bann mal ki ena dan nou prop nafs, e nou demann li proteksion kont tou bann mal ki ena dan nou prop aksion. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala gide, personn pa pou kapav egar li, e selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala les egare, pa pou trouv okenn gidans pou li. Ansam avek zot bann frer ek ser, mo temwagne ki pena personn ki merit ladorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki inik, selwi ki pena okenn partner, pena okenn asosie, selwi ki pa depann lor nanye, tou kitsoz depann lor li. E mo temwagne ki Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, se so dernie mesaze e profet. Bann frer ek ser, ki lape e labenediksion d'Allah subhanahu wa ta'ala res lor zot. Azordi, bann frer ek bann ser, nou pou get ansam kelke laspe de leritaz ki enn de bann pli gran personaz, sinon pli gran personaz ki finn marse lor sa later la. Avan ki nou get sa kelke laspe, kan nou koz leritaz isi, se enn legacy. Li pa neseserman enn leritaz materyel, me li kapav enn leritaz de enn aksion kot bann dimoun ki pe swiv, ki pe kontign viv, pe profite de sa. Profite de sa, oubien bann aksion ki enn kikenn finn etablir kom bann prinsip ki pa neseserman bon, li kapav move, me bann dimoun pe kontign swiv sa. Donk, bann legacy, sa bann tip leritaz la, lese swa par enn dimoun ki ena iman, swa enn dimoun ki pena iman. Bann legacy, li kapav bon pou limanite ou kouma li kapav pa bon pou limanite. Donk, finn ena plizier plas, plizier lepok kot finn ena bann dimoun ki finn gagn traka limanite, finn gagn traka bann insan, finn gagn traka bann dimoun. Zot finn desid pou fer bann aksion, zot finn desid pou fer enn aksion, e sa aksion la, li profit bann lezot dimoun, parski traka ki zot finn gagne. Parfwa bann sinp legacy, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li fer nou kone, enn dimoun, dan nou langaz, koumsi li pe repoze, li pe relax dan Jannah. Li ena kart blans dan Jannah. Ki li finn fer? Li finn trouv enn brans ki ti pe zenn dimoun. Li trouv enn brans ki pe zenn dimoun, li'nn gagn traka bann dimoun, li'nn gagn traka limanite, li finn avans sa brans la, li finn fer semin la vinn kler, pou ki sa pa vinn enn difikilte pou bann dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek sa enn aksion. Oubien enn legacy, li kapav enn lexanp. Pa neseserman enn aksion, enn kiksoz ki konkretman dimoun pe profite, li kapav enn lexanp ki inspir bann dimoun. Enn madam parmi bann Bani Israil ki ti ena enn move lavi. Li ti enn prostitie. Ki regar dimoun ena lor li dan lasosiete? Se pa enn aksion ki pe nwir li tousel, se pa enn aksion ki pe nwir zis so prop nafs, se enn aksion ki pe nwir lasosiete net. Enn zour, li gagn traka enn lisien ki pe mor de swaf. Li fer enn zefor, li al resi sers delo pou apez swaf sa lisien la. Allah subhanahu wa ta'ala satisfer ek sa aksion la e met li dan Jannah. Donk, ena plizier tip lexanp, plizier aksion kot bann dimoun finn fer atraver listwar, atraver lepok, e sa linn vinn enn lexanp pou bann dimoun ki swiv. Nou get enn lexanp ansam, e ena plizier koumsa bann dimoun ki ankor vivan finn fer. Par exanp, an Inde, enn dimoun avek so marto ek so sizo, li fer enn semin ant enn montagn. Pandan 20, 25 an, li tay sa montagn la. Dimoun dir li vinn fou. Pran pwin A pou al pwin B, sa montagn la ti pe blok bann dimoun dan so vilaz, bann dimoun, zot fer 55 kilomet pou kapav al dan pwin B. Sorti pwin A, fer 55 kilomet, toultan dan zot lavi zot fer sa pou al pwin B. Dimoun la, enn zour, li desid pou fer enn semin dan montagn, li tousel avek enn marto ek so sizo pandan 15, 20 an. Azordi, linn diminie sa 55 kilomet la par 15 kilomet. Linn kit enn legacy pou bann dimoun profite. Bann dimoun ki vivan ankor, dan Burkina Faso, enn dimoun, sa vilaz kot li reste la, li apel Yacouba, dimoun la. Sa vilaz kot li reste la, finn touse par enn lafaminn sever. Li pena enn gro konesans siantifik, me linn gagn enn lide. Li dir, les li fouy bann trou. Later la arid, inn vinn dezer. Li fouy bann trou. Li pou met bann fimie ladan avek bann semans ladan. Pena lapli, pena delo, pena nanye. Tou dimoun dan so vilaz dir linn vinn fou. Personn pa ed li, personn pa'nn krwar dan so proze. Pandan konbien tan linn fer sa? Li, li dir, les li prepar later la kan enn zour lapli pou tonbe. Pandan konbien tan linn fer sa? Pandan 40 an. Li ankor vivan. Pandan 40 an, linn fer sa. Azordi, linn sorti depi lidio di vilaz, linn vinn lero di vilaz. Li koni azordi kom l'homme qui a arrêté le désert. Pandan 40 an, linn plant enn lafore net. Linn kit enn leritaz pou limanite profite. Linn kit enn leritaz pou ki zot tou profite. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li mansionn enn dimoun. Li mansionn enn dimoun ki li dir li pou fer sa dimoun la vinn enn lider pou limanite an antie. Li pou fer sa dimoun la vinn enn imam pou limanite an antie. قال إني جاعلك للناس إماما. Allah subhanahu wa ta'ala dir sa a ki? A Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, an verite, mo pou fer twa vinn enn imam pou limanite net. Imam, ki imam isi? Enn lider. Celui qui, si un être humain sensé, li anvi viv enn lavi korek, li pran kom lexanp sa imamoun nas. Sa imam pou limanite net ki Allah subhanahu wa ta'ala finn apel li, Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam ki fer azordi, bann frer, bann ser, nou fini rant pa zis dan bann mwa de Hajj, me nou kapav dir bann zour de Hajj kot a Moris, boukou nou bann frer, nou bann ser pe prepare, ena inn fini ale, ena pe prepare pou ale. Donk, nou pou get enn tipe ansam ki li finn kite Ibrahim alayhi salam kom legacy. Pa zis pou bann mizilman, mizilmann, me pou sa lemond la net. Pa zis Hajj, me plizier laspe ki li finn kite kom leritaz, sirtou nou, mizilman, mizilmann, nou oblize pran kom reper si nou pe anvi viv enn lavi korek lor sa dunya la e nou pe anvi reisi lor lavi apre lamor. Allah subhanahu wa ta'ala, sel personaz ki li donn lord a so bienneme Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou pran kom model. Allah subhanahu wa ta'ala, sel personaz ki li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou profet bienneme, pran sa dimoun la kom lexanp. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lord a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e kan nou finn revel a ou, pou pran Ibrahim alayhi salam so millat, li pa ti parmi bann ki ti pe fer shirk. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lord pou swiv, kisannla nou, nou gagn lord pou swiv? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lord pou swiv Ibrahim alayhi salam. Le père du monothéisme pur. Azordi, tou le trwa relizion revele, se sel personaz ki zot tou respekte, pena okenn tas lor li. Bann Zwif, zot pa aksepte Isa alayhi salam, zot pa aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann kretien, zot pa aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e osi, malerezman, zot dir ki Isa alayhi salam, limem Allah, na'udhu billah. Sel personaz ki zot tou respekte, antie lemond, ki li swa enn kikenn ki ena iman ou pa, se Ibrahim alayhi salam. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li met li kler. Azordi, boukou kretien kapav dir Ibrahim alayhi salam, se ti enn kretien. Bann Zwif kapav dir ki Ibrahim alayhi salam, se ti enn Zwif. Mem si Isa alayhi salam inn vinn apre Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam inn vinn apre Ibrahim alayhi salam, donk li pa tro make sense. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li dir nou, ni li ti kretien, ni li ti Zwif, me li ti enn kikenn ki ti soumet li totalman a la volonte d'Allah subhanahu wa ta'ala. An dot term, li ti parmi bann ki ti Muslim. Donk, Ibrahim alayhi salam, premie laspe ki nou pou gete azordi, bann frer ek bann ser, kom leritaz ki li finn kit pou limanite net, se li pe viv dan enn moman, dan enn plas kot tou dimoun otour de li tranpe dan shirk. Zot finn kit ladorasion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Zot finn kit ladorasion selwi ki finn kre tou kitsoz, zot finn fabrik bann idol e zot pe ador sa bann idol la. Ibrahim alayhi salam, depi bien zenn, li'nn konpran ena kitsoz pa pe tourn ron la. Gramatin tanto, mo pe trouv mo papa pe fabrik sa bann idol la, e apre li pe vann sa avek dimoun. Ziska ki li koumans remet an kestion tou bann pratik ki ena otour de li. Samem ki nou bizin fer premie laspe antan ki mizilman, mizilmann. Li posib ki nou pe fer bann kitsoz. Nou ena bann pratik dan nou lavi antan ki mizilman, mizilmann, ki relizie, mo pe dir, bann pratik reliziez, ki pa neseserman dapre lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donk nou bizin remet an kestion. Donk, premie kitsoz, premie laspe ki pou sov limanite, se kit ladorasion de tou kitsoz ki bann dimoun pe kree, pe aranze, pe fabrike, retourn inikman a ladorasion d'Allah subhanahu wa ta'ala, seli ki inik, seli ki ena pouvwar lor tou kitsoz. Kan li'nn konpran sa, li'nn koumans propaz sa a so papa, a bann dimoun ki ena otour de li. Donk, ki li'nn fer? Li'nn tini ferm lor ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala. Pena personn ki merit ladorasion, pena nanye ki merit ladorasion, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, kouma mwa, mizilman, mizilmann, mo bizin tir enn leson ladan? Li posib ki mwa, mizilman, mizilmann, mo pa pe ador Allah subhanahu wa ta'ala sink fwa par zour dan ler. Mo kone ki bizin fer li, me mo pa pe fer li. Mo pe vinn zis namaz Jouma. Kan mo rant lakaz tanto, toulezour, san fot, mo fer Maghrib e Isha mwa. Me nou ena sink pou fer par zour. Oubien, lot fason, nou kone bizin ador Allah subhanahu wa ta'ala inikman, nou pe fer li sink fwa par zour, me malerezman, dan sertin akt dadorasion, nou pe panse ki si nou pou vwe sa zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pa sifi. Par exanp, mo fer sink fwa namaz par zour dan ler, me kan mo bizin lev mo lame sipliye Allah subhanahu wa ta'ala, mo panse ki li pa sifi sa. Mo ena bann lezot sistem ki mo bizin fer pou mo atenn Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou bizin remet an kestion kouma eski personn pa merit ladorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, kouma mo pe met sa dan mo lavi antan ki mizilman, mizilmann azordi? Deziem pwin, hidayat, lagidans. Lakonesans, li obligatwarman bizin akonpagne avek enn kiksoz, sinon li rezim inikman a enn informasion. Ki kiksoz? Lagidans depi Allah subhanahu wa ta'ala. Si mo pe aprann enn kiksoz, pena Allah subhanahu wa ta'ala so gidans lor sa, li pou vinn zis enn informasion pou mwa sa. E lagidans, ni mo kapav gid momem, ni mo kapav gid enn lot, ni enn lot kapav gid mwa. Akoz samem, toulezour, dan sak swalat, nou sipliye Allah subhanahu wa ta'ala pou gid nou. Nou sipliye Allah subhanahu wa ta'ala pou gid nou. Trwaziem pwin, ki tre, tre inportan, ki nou pou tire kom leson, se bann leritaz ki Ibrahim alayhis salam finn kite. Se konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan moman ki pli kritik dan so lavi, inn fini plas Ibrahim alayhis salam dan enn katapilt e pou zet li dan enn dife ki finn alime pandan plizier zour. Sa dife la telman inn alime, bann zwazo pa kapav pas lao, si zot pas lao, zot brile. Inn fini prepar li pou zet li ladan. Kelke narasion fer mansion ki Jibril alayhis salam, sa moman kot pou al zet li dan sa dife la, vinn zwenn Ibrahim alayhis salam, dir, "O Ibrahim, kouma mo kapav ed twa?" Enn moman kritik la, bann la pe al zet li dan sa dife la, inn fini ris lakord, zis bizin large pou li ale. Jibril alayhis salam, kan vini, dir, "O Ibrahim, kouma mo kapav ed ou?" Ibrahim alayhis salam dir, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Si led la pou vinn depi ou, mo pa interese. Allah subhanahu wa ta'ala meyer protekter. Mo plas mo konfians inikman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer? Fer sa dife la vinn enn freser pou Ibrahim alayhis salam. Tawakkul. Konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, li reflekte osi pa zis dan bann aksion, parol de Ibrahim alayhis salam, me li reflekte osi dan so lafami. Kan li finn kit so madam ek so ti bebe dan enn plas kot ni ena vezetasion, ni ena dimoun, ni ena sivilizasion, pena nanye. Madam la pa pe konpran kouma so misie kapav kit li avek enn ti bout zanfan, kouma nou dir dan nou langaz, dan enn plas parey. Ibrahim alayhis salam, li ti enn dimoun ki so leker ti extrememan dou, konpasion ranpli dan so leker, e lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala ti pe deborde dan so leker, akoz sa ki li finn gagn le tit de Khalilullah. Li pa pe kapav dir so madam, "Mo pe bizin kit twa la." Kan madam la demann li, "Eski se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn ordonn twa?" Kan li'nn konpran ki se wi, madam la so latitid finn sanze vizavi komannman d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ki leson nou pou tire ladan nou? Tarbiya nou lafami. Se so madam ek so zanfan ki li pa pe zwenn toulezour. Li vinn rann zot vizit detanzantan. Me kan sa madam la inn konpran ki sa lord la, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, so latitid sanze vizavi problem la. Tarbiya bann lafami, tarbiya madam, tarbiya zanfan, tarbiya nou lafami, extrememan inportan. Nou, misie, nou vinn masjid toulezour, enn ti hadis apre tel swalat, enn ti leson lor tablo, enn ti kozri. Bann madam, parfwa enn tipe lwin avek sa. Nou bizin travay pou ki ena tarbiya dan lakaz. Pou so zanfan, pou so garson, dapre sertin tafsir, li'nn ariv 13, 14 an. So papa pran li ale. Pa pe kapav dir li ki, "Mo'nn gagn lord pou sakrifie twa." Pran li ale, mos-mos avek li. Dir li, "Be, mo finn fer enn rev, o mo garson bienneme, ki mo pe fer twa zabah. Ki to panse lor sa?" Enn zanfan 13, 14 an, so repons, "O mo papa bienneme, fer seki to'nn gagn lord pou fer. Inshallah, to pou trouv mwa parmi bann ki andiran, bann ki pou pran pasians lor sa aksion la." 13, 14 an. Azordi, malerezman, mo garson, mo tifi, li ena 13, 14 an, mo pa pou lev li pou fajar, parski li fatige, li ankor tipti. Dan nou latet, li ankor tipti. Kan inn ariv ler namaz, non, li ankor zenn, les li, pli tar, li pou fer. Allah subhanahu wa ta'ala, dan tou sa aksion reaksion, desizion de Ibrahim alayhi salam, li montre nou enn kiksoz. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Kan Allah subhanahu wa ta'ala donn li lord e dir li, "Soumet twa." قال أسلمت لرب العالمين. Li dir, "Mo soumet mwa a Rabbul Alamin." Ibrahim alayhi salam, a okenn moman, li pa ti ena enn demi segonn dezitasion pou li sakrifie so garson, pou kit so madam ek so ti bebe dan enn plas kot pena nanye. Allah subhanahu wa ta'ala, kiksoz ki esansiel dan tou bann desizion de Ibrahim alayhi salam, al-ikhlas. Lasinserite inikman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Fer kiksoz inikman pou Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone dan soura Al Imran, إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone dan sa ayat la, bann dimoun ki ena plis merit pou dir ki nou bann pros de Ibrahim alayhi salam, bann dimoun ki ena plis merit pou dir ki nou bann pros de Ibrahim alayhi salam, se bann dimoun ki swiv li e bann dimoun ki swiv هذا النبي, sa profet la. Ki profet ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir isi? Se le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konpran ki si enn dimoun, li pe anvi dir ki li pros de Ibrahim alayhi salam, nou pou retourn avek sa trwa relizion ki dir zot monoteis, trwa relizion revele depi Allah subhanahu wa ta'ala. Si ninport kisannla parmi sa trwa relizion la pe dir ki nou, nou pli pros de Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir bann ki ena plis merit pou dir ki nou bann dimoun pros de Ibrahim alayhi salam, se bann ki'nn swiv li. Plizier plas kot Allah subhanahu wa ta'ala pe repete, وما كان من المشركين, li pa ti parmi bann ki fer shirk, li pa ti asosie nanye avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ti dir, wi, ena enn Bondie, me selman li ena enn garson, me selman li ena enn partner, me selman ena enn lot kikenn ki pran desizion ansam avek li, non. Zame li finn dir sa, toultan li finn dir, لا إله إلا الله. Pena personn ki merit ladorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا النبي, e bann ki swiv sa Rasoul la, ki Rasoul? Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma eski enn dimoun pou kapav konpran ki si li pe swiv le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azordi, se li pe swiv millat de Ibrahim? Premierman, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou swiv millat de Ibrahim alayhi salam. Dezieman, kan Ibrahim alayhi salam, kan li avek so garson finn fini konstrir Kaaba, zot deboute, zot fer dwa, "O Allah, aksepte sa aksion la depi nou." Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki Ibrahim alayhi salam, li fer enn dwa ankor spesial dan sa sans la. O Allah, fer emerz depi sa bann dimoun la enn profet depi zot mem. Kot to pou revel to bann ayat ver li, li pou ansegn bann dimoun le liv e li pou ansegn zot le hikma, lasazes. Azordi, mizilman, mizilmann, nou pe benefisie frwi de sa invokasion de Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam emerze parmi so bann dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala finn revel so bann ayat, finn revel so liv o profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so sazes, dan so hikma, se tou parol ki li finn dir, tou aksion ki li finn fer, tou aprobasion ki li finn fer dan so vivan. Samem ki nou, azordi, nou pe apel as-sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, bann dimoun ki pli pros de Ibrahim alayhi salam, se bann dimoun ki azordi pe swiv prinsip di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma kana minal mushrikin, e zame, zame, zame li ti parmi bann ki fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pou komemor ou pou selebre la sinserite de Ibrahim alayhi salam, azordi, atraver lemond, par milion, milion, milion dimoun pe deplase, pe sakrifie zot fami, pe sakrifie zot travay, zot biznes, pe sakrifie zot letan pou al komemor sinserite de Ibrahim alayhi salam. Dan ki fason? Bann aksion, bann rit ki ena dan Hajj, tou aksion, tou rit ki ena dan Hajj, se bann aksion ki Ibrahim alayhi salam finn fer e so lafami finn fer. Tawaf, Safa Marwa, so madam. Tou aksion ki li finn fer, al bat jamarat. Tou aksion ki li finn fer, telman so leker deborde avek sinserite e lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou azordi, nou aspir pou nou al fer Hajj enn zour si nou pa ankor ale, e kan nou tann dir enn frer, enn ser pe al fer Hajj, nou kontan. Li, li kontan, nou osi nou kontan pou li, li pe ale. Ki pe al fer? Pe al komemor sinserite de Ibrahim alayhi salam. E kan bann dimoun laba, kan bann dimoun laba, ansam, nou konpran ki savedir personn pa merit ladorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Bann dimoun ki sorti depi diferan pei, diferan kiltir, diferan langaz, nou pa kapav kominik avek zot. Nou pa konpran zot langaz. Kan nou get zot labi tradisionel, zame nou'nn trouve dan nou lavi. Kan nou get zot bone tradisionel, zame nou'nn trouve dan nou lavi. Me selman, kan pe dir hayya ala salah, tou dimoun drese, tou dimoun al ver enn sel direksion pou ador kisannla? Rabbun Nas. La nou konpran ki savedir Rabbun Nas, ki savedir Ilahun Nas. Enn sel Rabb pou limanite an antie. Ninport kisannla parmi bann dimoun, ninport kisannla parmi bann dimoun ki anvi retourn ver ladorasion de selwi ki finn kre li, kan li pou etidie seki Ibrahim alayhi salam, Abraham, le profet d'Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, e li kontign reviz lavi di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou ena lot swa pou trouve ki sel fason pou nou rapros nou de lansegnman de Ibrahim alayhi salam, se de pratik seki Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Pou bann ki pa pe al fer Hajj, osi, nou pe gagn lokazion pou ankor enn fwa selebre sinserite de Ibrahim alayhi salam. Koman? Nou osi, bann ki pou res la, nou'nn sakrifie kas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, e nou pou sakrifie enn zanimo inikman pou pler Allah subhanahu wa ta'ala. Komemorasion sinserite de Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul bienneme sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone dan enn hadith, dan sans hadith ki trouv dan Tirmizi, ki kan li ti al fer Mi'raj, li finn zwenn Ibrahim alayhi salam. E Ibrahim alayhi salam finn dir, "O Muhammad, pas mo salam a to ummat." Ibrahim alayhi salam pe fer nou tou salam. "Pas mo salam a to ummat e dir zot ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepar Jannah. Jannah se enn plas ki pir, so later fertil, so delo li dou, dou pa sikre, so delo bon pou bwar. Se bann laplenn ki plat, me kiksoz ki pou kiltiv sa bann terin la, kiksoz ki pou fer pouse dan sa bann zardin la, se subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Enn kiksoz nou deza pe fer dan swalat, alhamdulillah, nou lir Daroud Ibrahim. Enn fason koumsi nou pe reponn salam a Ibrahim alayhi salam. Lot fason, lot konsey ki Ibrahim alayhi salam finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ki li transmet a sa oummat la, nou pe anvi ki nou bann zardin linn bien dekore, ena bann plant ki'nn bien pouse dan Jannah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed momem an premie pou konpran lesans mem de bann sakrifis ki Ibrahim alayhi salam finn fer toutlong so lavi. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خير. Mersi boukou de zot atansion. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.